Bazu híbar brand óilde Brand 40 Pro Max bóle. Deikkó na tuáñra bazu híba? Iín noya nilé bái, marketor mazé beci dam. Iín añárar nan maincé zindigi ma kini no faijjum, iín superstar or maincé, superstar or nan maincé faredde. Ki hoó, superstar sóiyi né? Há, sóiyi, sóiyi, sóiyi. Cocma gán ekká soón de, cocma gán iyan hon decót de? Ki cocma iyan engori dahá za, iyan hon decór, iyan hoçé mui, hoçé uggúa feeling or, ettar uggúa fakka goijjé de deikká mui iyan. Iyan hola kanik foijjé? Ó ba, zibana Malaysia, Malaysia ke 75,000 ringgit tiya. Hodún Malaysia ke hola? 75,000. Mani tor cocma iyan Malaysia tiya 75,000 ringgit. Há. Toi giya góñri ho, tor góñri mobile uggúa, iPhone 18 uggúa, suro logi hoódde tottú ne. Mui fúinno.